Lanjutno, Komandano. Adhu, Mas Indra, Indra, Indra. Sè bâdâ è Lenteng. Indra, Indra. Mbak Erna. Salah, bânnè Mbak Erna. Oke, pas saya sampean. Enggak minum lampu. Mungkin kita udah boleh. Begitu ghi sampèyan muncul polè, ghi ghulâ nga'-enga' masih Bang Amino, Bang Amino, can ghi masih enga' lambâ' ghulâ ghi bâdâna pendamping kassa'. Èngghi Bang Amino, kadhi ponapa bhâr-kabhâr ghântè? Hiburan ghulâ gabungan 36, ya. Gabung, gabung. Bânnè Bang Amino ghulâ pernah ngèdhing sabbhân kassa' ghi. Ya, betul, pokoknya. Kenapa ini pon lain? Pernah ngèdhing, ta' onèng mè' bânnè Bang Amino sampèyan. Adâ' laèn, dâ' ghulâ ghânto. Kèng sabbhân ngabsen ghulâ ghulâ. Tello' bâ' todhung. Èngghi ghulâ dâ' polè. Sampèyan kan gabungan bâdâ ghulâ, dâ' ta' bisa kasih. Sapanèka Bapa' Erna ngrambyan. Sè dâ' polè. Ghulâ bânnè Erna, Ratna ghulâ. Iki, iki onènga. Ratna jadi. Iyâ, Pak. Oh, anu, anu. Larangan dâ' ghânèka. Bân sèra, sèra ghi. Bân sèra, Kak. Ojo' Mamat. Bang sèra, Bang Amino. Baik. Panèka. Pramèla, Mat. Bânnya' pokok bân mama-mama bâgiyân songsonan apa gini kan. Ngaji bân mandora. Bânnya' bâgiyân songsonan. Mon nèng 36 kassa', sè serrèng jhung-ojhungan ghulâ, anu, Ka Arjun kassa'. Saka'dinto pas anu, Bu, bânnya' pokok sè jhung-ojhungan ghulâ. Dâ' nèka Bang Amino mon dâ' sabbhâr la koco-koco. Rèng dimma jârèya? Sentol. Kit. Oh. Coba polè amokan kalau sedikit, kejar ikan sentol. Kompak. Terus Sentol nèka, apa nè, Rudeng, perbatasan Rudeng, Sentol Dâjâ. Neng montor nèka kan cè' bhâghus, sè mon kasampèyan. Enteng gini, pisan ghulâ Bunda jâ. Èngghi, Bang Amino. Cè' èdhing ghulâ kadhâng ta' mambuka neng kassa', Bang Amino. Mangkana ta' onèng maso'. Ta' onèng bâgi bâdâ abit ghulâ ta' maso'. Saka'dinto. Èngghi, Bang Amino, ghânèka pon bâdâ Firman ghulâ standby kalangkong. Oke, dilanjut, Bang Firman. Jadi, ghulâ ta' kèra kèdhing, Bang Firman. Lanjut, pon. Pikir sambil. Assalamualaikum, Bang Amino. Waalaikumsalam. Siapa ini? Ya, saya. Sè bâdâ Sentol aja, batas atas. Ada nih. Oh, ada nih. Barong-barong apa? Barokah andi'na potongnya. Padang. Lagi kita padang. Padang. Kan barokah anti antete. Nyanoa, sabâ' antena ta' tadâ' binè. Lagi. Repot mon tadâ' binè, binè ta' bisa atanding nèka, Bang. Ghulâ enga' ka Erna, enga' ka Nana. Ki kandhing sopo, ki? Apa pendampingan Jaka, kan, Bu, Jaka. Anu, si nikah itu kan undang kan. Tapi juga mungkin kan itu, tapi menangan. Ini ikut. Oh, oke. Mon sè laèn, mon Ki Barong, ta' kèra maso' neng toju' sèttongan, sèttong kennengngan. Sè 63 kassa'. Bânnya' memori. Bânnya' nèka. Bânnya', bânnya'. Bânnya' anu. Pènan nganteng Abang Amino. Ta' tao. Pènan nganteng ambu, lo. Abit ghi' èngghuy ghâllu. Lanjut, lanjut. Udah berapa menit? Assalamualaikum. Bilâ kol 5.30 lèbât 5. WIB. Sambungaghi. Ma' kajhuwâng, Fir. Assalamualaikum, Fir. Waalaikumsalam. Lanjut, Fir, bergabung, Fir. Wah, todus ghi' dinnem, ya? Alhamdulillah, Fir. Moro ngalènjhâk dâjâ, can, Fir. Dhu ana' dâ' remma marèna. Adhu, Mo'. Adâ' kabhâr. Dinapa bâ' ngeppas gini? Pas ta' cul-muncul. Fir, sampèyan, Fir. Terro ta' èsebbhut, dâ. Ngabsen aja, Fir, lanjut, Fir. Sebbhut nèser, Fir. Tang dhi' ta' sebbhut mon bân, Fir. Bân lako tèdung. Yâ, lako. Tang dhi' ta' sebbhut. Ta' sebbhut, ta' sebbhut. Oh, la. Sampè' sebbhut kèya, Fir. Ya, Al-Fatihah. Kendalikan, ano, Indra, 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 ya, diko, arapa itu? Tobi, Fir. Indra. Fir, ma' ètobi, Fir. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Mengendalikan, tapi tak mengendalikan station. 14371 ka'dinto, sehubungan bâdâ kesibukan ataupun yang bisa disebut traffic darat, ya. Ngèrèng. Untuk bercapa-capa pagi, bermodulasi dengan sebaik mungkin. Ta' tao, Pak Ratna. Assalamualaikum, Mas Indra. Serius nga' Firman, dok, apa, Pak? Marèn mon ta' anu jadi budhi, Mas. Engko' ikutan sih, ya, ya. Assalamualaikum, Bang Indra. Waalaikumsalam. Apa sebetulnya, Pak? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto tarètan ganti. Anèka rèng dâjâ, rèng songsong. Ngaèr, gitu. Agabung, ngendi. Èngghi, sarètan rèng songsongan, Bang AR. AR Abdurrahman. Begitu mungkin ya. Selamat pagi. Jumpa torta pagi polè neng frekuensi sè sama tentunya untuk mengikuti Qauliyah 371 sè bhâkal èatorraghi sareng salèrana sè molja, Kiai Haji Musfik Makmun Al-Qarawi. Ka'dinto ghi Bang AR, ganti. Ngèrèng kator. Èngghi, mator sakalangkong atas hadirèpon è bâgi ka'dinto Bang AR. Ngèrèng kator standby dhimèn untuk mengikuti kuliah pagi tentunya. Ibarat, lanjut barat. Masa lanjut ka engko', dhu remma, jhuko ta' tao. Engko' sè ngabsena. Bân absen pagi, obrolan pagi untuk menjalin silaturahim. Saka'dinto tarètan binè' ghântè. Nènake. Tang dhi' ma' ta' èsebbhut engko' ka Firman ghi' buru terang. Iya, jadi Al-Fatihah. Nah, itu. Untuk sadhâjâ sè pon terkoneksi di jalur 14371, bahasan terkoneksi. Bahasa kerennya mangkèn terkoneksi, manabi bahasa lambân stay tune di frekuensi 14371. Gimana? Tokang mon Ramon kira. Iya, kontak terpantau. Iya, kontak, selamat pagi bersama pasèra ka'dinto ghântè. Selamat pagi bersama Arjun di Mecek begitu. Yang nerima siapa ghântè? Iya, Bang Arjun di Moncek, kembali namanya Indra yang menghandle sampean di Desa Lenteng Barat ini. Pada kesempatan pagi hari ini, untuk kualitas pancaran punya sampean bagus 60, karena bisa dikatakan lokal ya, Lenteng bân Lenteng. Demikian. Pun juga pada kualitas vokal ataupun audio modulasi ka'dinto kurang samporna karena mungkin terlalu over bassnya, bisa saja terlalu dekat dengan bibir extra mic-nya, sehingga pada kualitas modulasi kurang pisat, neng dinna' kurang samporna. Saka'dinto tarètan Arjun ghântè. Roger, terima kasih Bang Indra di Lenteng begitu. Terima kasih atas informasinya. Gimana kabarnya Mas Indra sekarang pada pagi hari ini? Apakah baik-baik aja? Ya, merokok sambil mengopi di rumahnya ya. Begitu Mas Indra. Ghântè. Ya, Mas Arjun, kembali Indra di Desa Lenteng Barat, iya. Merokok sambil mengopi. Ngerongkok ayo kabbhi, ya. Ghântè. Roger, Indra. Gimana kalau segini, Mas Indra? Apakah udah baik? Mungkin yang tadi dekat dengan extra mic begitu, Mas Indra. Kalau sekarang gimana, Mas Indra? Ghântè. Untuk yang terakhir, laporan audionya bagus, tanpa humming dan drumming tentunya. Sudah linear ya pada vokal modulasi sampean. Èngghi ngèrèng standby dhimèn, bâdâ polè nèka ghi' buru ngacore bingkèng sampean, Bang Mas Arjun. Yang penting kita sama-sama sehat walafiat pada pagi hari ini untuk kemudian mendengarkan modul apa, pengajian kau ataupun kuliah pagi. Roger, terima kasih Bang Indra, terima kasih ya. Lanjut Mas Indra, di belakang ada teman itu, begitu. Diterima dulu, begitu ghântè. Èngghi, Mas Arjun. Waktu menunjukkan 20 menit berlalu jam 5 pagi, ka'dinto, sadhâjâ tarètan. Waktu absen 15 menit lagi ke depan, kita pergunakan untuk bersilaturahim di pagi hari ini. Namanya sebelum absen itu silaturahim di pagi hari. Bisa juga dikatakan cek modulasi dan pancaran. Saka'dinto ngèrèng, salam ibadah tor jhughânan Bang Hafaz, tor jhughânan Mbak Mila, sè bâdâ è laona. Moghâ-moghâ parèngana sehat selalu. Lep-cellep ka'dinto mangkèn, bâbâri' bâdâ malemma kassa' diguyur hujan terus untuk Sumenep. Bahkan di Sampang sampai sekarang ini masih banjir. Informasi terakhir semalam jam 11 masih ada genangan air saka'dinto. Mbak Mila, è lao' monitor, ngerti? Ada, ada. Ana'. Oke, ngèrèng. Masih ada nih, Kak? Èngghi, ngèrèng. Barat, ondur Barat. Putra. Lanjut dulu Barat, sekejap Barat. Waktu masih kurang 14 menit lagi untuk menuju waktu absen jam 5.35 menit. Dan kemudian diteruskan oleh saudara kita, Mas Firman. Oke. Barat, ganti. Firman. Bâdâ. Bâdâ begitu. Iyâ, lanjut, Ndra. Ko' sampèyan seppo nang ngèdingngaghi sampèyan. Iyâ, rowa. Iyâ, lanjut la bân Firman ko' standby, yâ. Dua, na'. Adâ' roma marèna. Ghi' ngellon, mon ta' sapona, Dra, lep-cellep, yâ, Dra. Sapa sè kellon? Pendamping, Dra, ma' ghi' la pengurus malolo, bâ'en. Ngellona sapa? Ngellona bâ'en. Bân srombon, bâ'en. Ma' tao. Dhu sapa sè kellona èko? Bental guling. Iyâ, engko' ngellona can ko', Dra, ngono bental guling, bân srombon ongghu. Ngellona pendamping, ghi. Marèna sè mellon kellona sapona, Bang? Roger, ma' tao. Andaikan bantal guling ini, cepon. Itu lagi masyarakat daratan muncul Irwan sapa rè? Ya Raja rè. Assalamualaikum. Anu itu rèng Bârâ' Lao'. Règen. Masa règen dikana? Cè' enga' Irwan. Iya, di belakang itu règen, saya Irwan. Lebur polana abit agung ko' pas cobu dilanjut sakalangkong Irwan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi tarètan Irwan. Bânnè, kiri bânnè kan sibuk. Ro'-noro'aghi. Bânnè kan, bânnè karena apa? Ro'-noro'aghi sibuk. Menjelang pilkada. Saka'dinto tarètan bânnè karena apa? Kèng ro'-noro'aghi menjelang pilkada. Jadi, jarang on air di frekuensi, tapi hanya monitor. Begitu, monitor pengajian. Karena sambil arèli kan itu. Sambil nulis. Nulis saksè. Itu tarètan. Ki ngèrèng, kita dhimèn. Bicara nikah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ganti. Ta' règen Rombi Tèmor, ganti. Dijagâ, Pak. Anu, di luar. Mon règen kedengaran baik, bagus. 57 saya terima di Delteng Bârâ' kan itu untuk Pak Regen. Mas Irwan pola bâdâ, anu, pola monitor dengan jelas, tolong di-handle, tadi bâdâ sè kènè'. Ma'lè bisa tercover semuanya maksudnya. Dilanjut, Mas Irwan. Assalamualaikum, Pak Indra. Ikutan bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Mas Iqbal. Saya yang terakhir, saya punya sampean. Demikian, èngghi lama tidak ber-GSU di frekuensi. Tentunya saya kurang hafal ka modulasinya teman-teman. Mon ta' bhender bermodulasi saka'dinto, Mas Iqbal, ganti. Iki, dèrèng, masih rang-rang sampèyan. Rang bergabung, rekaman. Sibuk pas, anu, Pak. Roger, menjelang pilkada kaulâ begitu sibuk. Demikian, cuman alhamdulillah pilkada selesai, bisa kembali normal, mengudara kembali, insyaallah, moga-moga sobhungan alangan saka'dinto ganti. Anu, istilah dari bangki, iki, Bu. Roger, menurut laporan dari masing-masing kecamatan, alhamdulillah sudah, dan setelah saya cocokkan dengan di KPU juga normatif, ka'dinto. Tidak ada hal-hal yang menonjol. Hanya saja ada beberapa, ada 10 TPS yang melakukan PSU ataupun pemungutan suara ulang. Yaitu Ki Ru-Waru sèttong, Pasongsongan sèttong, Masalembu, bân napa ka'issa? Dalam proses penghitungan ulang. Pemungutan suara ulang. Saka'dinto. Cuman, walaupun 10 TPS itu tidak akan merubah, tidak akan signifikan perubahannya. dalam perolehan suara. Saka'dinto, Mas Iqbal, informasinya. Èngghi, mator sakalangkong informasinya. Ngèrèng dilanjut. Èngghi, mator sakalangkong. Hah? Korang? Korang? Demikian, ngèrèng, bâdâ polè bingkang Mas Iqbal. Assalamualaikum, Mas Indra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, tarètan ghântè. Orèng ta' sulit narèma modulasi sè bâdâ neng è sekitar Al-Karawi, Al-Karawi, ghet. Roger, manabi dari Al-Karawi, kan, seputaran Al-Karawi sobung sè sulit dan kaulâ menerima, tarètan. Ini kok sekolahan ambil telain. Iyalah. Oke, baiklah. Demikian. Bagus, pancaran punya pada pagi hari ini 60 dB dengan kualitas vokal bass medium treble kempel sudah. Artinya sudah bisa berkomunikasi dengan baik, saka'dinto tarètan ghântè. Korek, mator sakalangkong. È abit ta' tapangghi. Can kaulâ mè' anu, mè' mudik, kan. Begitu Mas Indra asareng Virgo ka'dinto. Sè bâdâ neng seputar Al-Karawi, ampon lastarè, pamètongan lastarè èpangghi sè ka'dimma sè mennang ghântè. Roger, kalau manabi penghitungan suara versi kita, versi pemenangan tim 01, alhamdulillah sudah ya èpangghi, karena tiap-tiap kecamatan sudah mengirimkan email foto rekap per kecamatan saka'dinto. Alhamdulillah, 01 masih menang di atas 52%. Di atas, perolehan suara maksudnya di atas 25%. Dengan kemenangan, insya Allah, 33,7%. Saka'dinto, tarètan, informasi terakhir. Ghântè. Èngghi, malar moghâ sè mennang bân sè kala èparèngana sabbhâr. Saka'dinto bân malar moghâ sè mennang bisa ghuna'aghi tugasèpon dhâggi' neng è tugas. Saka'dinto Mas Indra, èngghi mator sakalangkong dilanjut mè' bâdâ rekan è bingkèng, abdhina amonitor polè. Ghântè. Korek, ya. Nampaknya bâdâ sè berusaha masuk itu, Mas Virgo. Demikian. Telepon Al Mukarram. Demikian. Dalam sejarah di Sumenep, belum ada Bupati Sumenep sè asongodhân. Dhâddhi, mon terro dhâddhi Bupati Sumenep sè asongot. Demikian untuk perolehan suara sementara yang saya terima. Bukan sementara sih, ini laporan dari per kecamatan yang semalam saya bawa. Untuk suara 01 yaitu 319.194 suara, ataupun bisa dikatakan 51,7 persen. Itu versi kita, versi pemenangan 01. Dan juga kemudian perolehan suara dari paslon nomor 2, 296.141, ataupun 48,13 persen. Jadi, kemenangan untuk calon 01, 3,74 persen. Saka'dinto kira-kira. Demikian. Dan masih ada tersisa 10 TPS yang belum menginput datanya karena di daerah Kecamatan Masalembu bâdâ PSU ataupun pemungutan suara ulang, termasuk sè è Rubaru dan Pasongsongan satu TPS, Rubaru Bunlao satu TPS. Semuanya 10 TPS. Saka'dinto informasinya, tarètan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Èngghi kaulâ ghânèka Bang Mamas. Ma' bâdâ ulang-ulang napa nèka? Ah, bânnè Bang Mamas ka'dinto. Pasèra nèka? Mamas korek. Bang Mamas sè maso' ghi. Èngghi, lerres ka'dinto. Roger, di Masalembu ka'dinto diduga ada arahan dari KPPS, dari panitia, pun juga sè è Pasongsongan diduga ada warga yang nyoblos lebih dari satu kali saka'dinto. Jadi, sesuai instruksi daripada Panwas ataupun penyelenggara pemilu, itu dilakukan pemungutan suara ulang saka'dinto. Oh, èngghi. Berarti ulang polè ka'dinto èngghi. Mator sakalangkong atas informasièpon. Itu, alhamdulillah, sehat sadhâjâ ka'dinto. Alhamdulillah, ghi sehat. Alhamdulillah, sehat ka'dinto, Bang Mamas ghi. Gitu. Bukan semuanya, hanya 10 TPS keseluruhan yang mendapat rekomendasi dari Badan Penyelenggara Pemilu Daerah Kabupaten Sumenep. Saka'dinto, tarètan. Èngghi, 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 mengerti ka'dinto, manabi pas ulang sadhâjâ. Ojhân polè, ghândhâ'. Roger, ta' terrang nih. Demikian, 33 menit berlalu jam 5 pagi, artinya 2 menit lagi ke depan akan masuki waktu absensi pagi. Saka'dinto. Ngèrèng dipergunakan waktu 2 menit tersebut untuk bersilaturahim di pagi hari, Bang Ati. Nèka, ya. Waalaikumsalam. Èngghi, asilaturahim orèng 2 menit. Saka'dinto, standby. Èngghi, sareng pasèra ka'dinto? Pak Jagung. Aduh, kaulâ Indra, Pak Jagung. Ma' cè' saè sorana sampèyan, Pak Jagung. Gitu, èngghi, ngèrèng. Ngèrèng. Sami-sami, insyaallah. Malem ta' hadir. Bâdâ tasakuran, yâ. Ètorbhâng. Oh, bisa. Ya, waktunya asalembungan sengka kalèbât. Ya. Gitu. Bah, entar, oh, semalam sampai kol 2 di sana itu. Tasakuran. Saè. Gitu, tinggal ghu lagghu' neng bilâ nang-tennang, tasakuran dhibi', torè. Bismillah, melayani. Oke, pon dâpa' pon nèka, waktu Firman, Fir. Lanjut, Fir, padukunakan, Fir. Jam 5.35 menit, Fir. Langsung, Fir. Langsung, Indra. Langsung. Masih ulang, Dra, ulang, Dra. Munawas. Hai. Bas, Munawas. Apa, apa? Fir. Kan kèdhâ mano, Fir. Fir. Oh, korang, Fir. Korang, Fir, Firman, Fir. Korang. Absensi pagi sebelum acara Kauliah 371 dimulai, 15 menit ke depan, frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan untuk teman-teman masuk pada wilayah masing-masing. Mungkin ada teman-teman yang kedabling bisa mengulang, atau ada yang kecil bisa dibantu. Terima kasih sebelumnya. Terima kasih untuk Mas Indra sudah mengendalikan mulai tadi pagi. Mudah-mudahan selalu aktif, juga siap memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara dan juga di channel Santrios Sumekar 290. Terima kasih, Mas Indra. Saya catat sebagai pengabsen pertama. Dipersilakan untuk rekan-rekan gending gulu-gulu rombiyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum, Panglima Kumbang bergabung. Assalamualaikum, Mas Jabal bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terakhir banyak yang kedap beling, dipersilakan mengulang. Terima kasih Mas Kamandanu yang ada di pinggiran Kota Bogor, Leteng. Dipersilakan standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panglima Kumbang, terima kasih absensi paginya. Dipersilakan standby di belakang Panglima Kumbang. Assalamualaikum. Pajâgâna Ghâlâdhâk Kemper bergabung, standby. Assalamualaikum, Kang Jabal bergabung. Mang Arjun di Moncek bergabung, standby. Juga Bang Mamas. Assalamualaikum, keluarga besar di selatan Makam Cina. Assalamualaikum, Kang Jabal bergabung. Èghiring Manding. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Andai bergabung. Assalamualaikum, Joker juga bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Toyib, pajâgâna Ghâlâdhâk Kemper sè bâdâ Limbung Bârâ', mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Arjun sè bâdâ è Moncè', mator sakalangkong jhughân ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Mamas bersama keluarga besar sè bâdâ è budina Makam Cina. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Lengser sè bâdâ è Giring, Kecamatan Mending, ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Apas sareng Mbak Mila sè bâdâ è Bilapora. Mator sakalangkong atas absensièpon, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Joko Kentil sè bâdâ è Dâso', ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Andai sè bâdâ seputaran Al-Karawi. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Joker sareng Mbak Ana sè bâdâ è Larangan di laona jembatan ngaè malar, mator sakalangkong. Jhughân terpantau Bang Aziz, selamat bergabung Mas Aziz di frekuensi 371. Acara baru ka'dinto. Ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Aziz, ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeffrey bersama keluarga dan juga masyarakat Tanian Lanceng ikutan standby. Assalamualaikum, Lembung Bârâ' bergabung. Assalamualaikum, Kang Firman, Irwan bergabung, standby. Assalamualaikum, Kacong Karai bergabung, standby. Assalamualaikum, Bang Hilal bergabung, Rombia Bârâ', standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jagung sè bâdâ Polsek Lenteng, Partellon, mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jeffrey bersama masyarakat Tanian Lanceng sè bâdâ è Bâbâlân, sè tantona jhughân siap memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter Sat sè bâdâ Lembung Bârâ', ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas Irwan sè bâdâ Rombi Tèmor, jhughân Mas Kacong Karai sè bâdâ kawasan Al-Karawi, mator sakalangkong. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Hilal sè bâdâ Rombi Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Hilal, ya, torè. Assalamualaikum, Bayu Mandala Al-Karawi, standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Saudara Pasongsongan agabung, standby. Assalamualaikum, Bang Firman, Bang Sinol, Batal Bârâ' bergabung, standby. Assalamualaikum, Dua Labuh ikutan standby. 76 juga bergabung, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hilal, sè dhâri Rumbia Bârâ', mator sakalangkong atas absensipon, ngèrèng standby jhughân bâdâ Mas Bayu sè bâdâ è Mandala Karai, è lona jembatan Ngaè Kotak, mator sakalangkong. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Roy sè bâdâ Lembung Bârâ'. Ngèrèng standby jhughân terpantau Bang Sinol sè bâdâ Batal Bârâ'. Standby jhughân terpantau Bang Amar sè bâdâ è kawasan Dua Labuh, Gending. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau sè ta' pernah absen ghi' ka'dinto Pak Madasu sè bâdâ è kawasan Sobu' Al-Karawi, ngèrèng standby. È bingkingnga Pak Madasu, iyâ, torè. Abu Nawas bergabung. Assalamualaikum, Bang Firman, rèng Dâjâ. Standby, bergabung. Assalamualaikum, Bang Zain, Bilapora Bârâ', bergabung. Abu Nawas, bâdâ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Abu Nawas sè bâdâ è Gending. Insyaallah malem Rebbhu bisa ghin-bâghin è dhâlemmèpon. Mator sakalangkong, Kang Abu Nawas. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang AR sè dhâri Kebun Saudara. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau Bang Zain sè bâdâ Bilapora Bârâ'. Mator sakalangkong, Mas Zain, yâ torè standby. È bingkingnga Bang Zain, yâ torè. Assalamualaikum, Alfani Lubudu, standby monitor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Nanang Kosim yang dari Pamekasan, mator sakalangkong, Bang Nanang Kosim, selamat bergabung di frekuensi 371. Terima kasih, dipersilakan standby di belakang Mas Nanang Kosim yang dari Pamekasan, dipersilakan. Bang AR, ma' ta' èsebbhut. Ya, terima kasih untuk Mas Vicky yang ada di Lenteng Barat telah mewakili Bang AR yang dari Kebun Saudara. Juga bâdâ Bang Adi titik nol dari repeater 828. Suara Mari sebut. Mas Vicky bersama keluarga besar juga siap memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara. Dipersilakan standby di belakang Mas Vicky, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Assalamualaikum, stabil, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Buhet. Sè bâdâ bârâ'na, bilâ porang mator sakalangkong. Sè tantona jhughân siap memonitor Kauliah 371 bersama keluarga besar. Dipersilakan standby juga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Stabil yang ada di Batu Putih kènè'. Ka lao' dhâri Pasar Labang Dua, mator sakalangkong, Bang Stabil, mator moghâ è malem Rebbhu dâteng. Jhâ' loppaè ka'dinto talbun è dhâlemmèpon Pa' Abu Nawas alias Haris è bârâ'na Pom Gending. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Stabil, yâ, torè. Rekan lain, Rumbaru, Pasongsongan, Sosok, Manding, dipersilakan. Waktu kurang 4 menit, dipersilakan teman-teman Lenteng, Saronggi, Kalianget, Kota. Alfanik bergabung. Assalamualaikum, Farid bergabung, standby. Nah, petransmit lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Farid sè bâdâ Partellon Talaga. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Ka'dinto bâdâ rekan sè Astra Mega ngerotok. Dibenahi dulu, pateppa' dhimèn, dhâggi' bisa bergabung bâkto ghi' bâdâ karè 3 mennit. Ngèrèng standby, Mas Farid, ngèrèng sè laèn, ya, torè. Assalamualaikum, ikutan standby. Assalamualaikum, jamaah Masjid Al-Islah, Bila Prabara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manlut sè bâdâ kawasan Manjalakarai, mator sakalangkong atas gabunganèpon, juga bâdâ Raden Bagus sè juga selalu aktif memancarkan Kauliah 371 melalui pemancar FM-èpon, juga bâdâ Lal Bilal, bâdâ Mas Burudin, Mas Ucok, sadhâjâna ngèrèng standby. Juga terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, yang dari Masjid Al-Islah Bila Prabara. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Bingkinga Al-Islah Bilbar, ya, torè. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat pagi, bergabung. Lanjut, standby. Assalamualaikum, abdhina jhughân Mas Firman bersama rombongan ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Firgo, sè bâdâ è kawasan Al-Karawi, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Jhughân bâdâ Mas Dirul. Pak Cinurul, sè selalu aktif jhughân memonitor Kauliah 371. Jhughân bâdâ Pak Hambali, sè bâdâ è kawasan Klinik Karai. Mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Jai, sareng Mbak Nina sè bâdâ Lenteng Bârâ', sè jhughân selalu aktif memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby jhughân bâdâ Bang Mamat, super lokalèpon Mas Jai sè bâdâ di dâjâna. Sè tantona jhughân siap memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Jhughân ngèrèng sè laèn, bingkinga Mas Jai, ya, torè. Alfanik bergabung, Alfanik. Juga Jur Koncennong Malang bergabung. Assalamualaikum, Kè Janggu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lè sabuwâ sè nomer sèttong. Sè dâri Lu-Bulu, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Enta pajâgâna Jur Koncennong Malang, Mas Indra, bersama keluarga besar yang juga selalu aktif memancarkan Kauliah 371 dengan pengeras suaranya juga channel Santrios di internet. Terima kasih, Mas Indra. Di belakang Mas Indra, waktu kurang 1 menit. Dipersilakan. Assalamualaikum, kaulâ polè, Pak. Assalamualaikum, Kè Janggu, polè bergabung è Rombi Tèmor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dahab sè bâdâ Lembang Tèmor, sè bâdâ è dâjâna, sè jhughân selalu aktif memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Bingking Pak Dahab mengulang pasèra ka'dinto, begini mungkin ca-kanca bisa bantu. Ngèrèng ya, torè. Bergabung. Kè Janggu, Kè Janggu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kè Janggu. Mator sakalangkong gabunganèpon, Kè Janggu. Mungkin cuaca kurang mendukung, dhâddhi ètarèma gerimis ka'dinto. Mator sakalangkong jhughân dâ' ka Mas Irwan sè ampon abhânto. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ Lenteng Bârâ'. Mator sakalangkong, sè jhughân tantona siap memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktèpon absensi pagi ditutup. Mator sakalangkong, pengabsen pertama Mas Indra. Sè terakhir Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè dâri Lenteng Bârâ'. Langsung standby, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Saporana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالعز والجلال، وتوحد بالكبرياء والكمال. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أكرمه الله بأشرف الخصال، وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه، بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، para pendengar, para pencinta setia Kuliah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Wabil khusus sadhâjâna para kiai, makaè, kiai, guru ngajhi, sadhâjâna para ustadz, ustadzah, jhughân sadhâjâ para ibu nyai, sadhâjâ para ulama, bi' sadhâjâ para fuqaha. Langkong-langkong sè nètènè Kuliah 371 ka'dinto è pagi mangkèn, pagi nè'è lerressa tangghâl 11 bulân 12, 2020, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' mator sakalangkong. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sè aktif, istiqomah, jhughân ikhlas aparèng bhântowan setiap pagi kaangghuy memperluas pancaran Kuliah 371. Saè sè pancar ulang melalui bânnya' frekuensi, saè frekuensi pondometeran dari Orari atau dari Rapi. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi jhughân bânnya'-bânnya' mator sakalangkong. Sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Jhughânan sè memperluas pancaran ka'dinto melalui FM radio. Otabâna sè memancarkan melalui internet lèbât Sentrios, lèbât Sentrios, Sentrios Nusantara, channel 290. Terros jhughân sè memperluas pancaran Kuliah 371 ka'dinto melalui langsung pengeras-pengeras suara. Saè dâri masjid, musholla, atau dâri compo'. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, tor jhughânan sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È ghu-lagghu arè Jum'at samangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa apangghi polè. Tor dhân kaulâ jhughân bisa mangghi'i dâ' ka sadhâjâna para pencinta, para pendengar, manabi Tettep dân kaulâ abhâkta mèkol tor aghibâ ajhâghân-ajhâghân sè bhâghus, ajhâghân-ajhâghân sè saè, sè insyaallah kalabân kèngèngnga pètodhu mampu tor kellar alakowaghi ajhâghân kasebbhut. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan lèbât sajjhâna tamba èparèngè kakowadhân tor kakellaran kaangghuy adhingghâl samacemma kasala'an tor kakalèrowan dâ' ka Ghustè Allah. Ponapa dhâri sè èajhâghâghina? Ghi pagghun. Coma pagghunna panèka ngarebbhaghi pètodhuna Allah. Moghâ-moghâ pas tasarengnga kalabân petunjuk tor pètodhuna Allah. Pertama, dân kaulâ ngajhâk Aulia 371, ngajhâk kaangghuy areng-sarengnga mabânnya' adzikir ka Allah. Udzkurullaha dzikran katsira, enga' dhibi'in bân kabbhi dâ' ka Allah dzikran katsira kalabân enga' sè bânnya'. Enga' ka Allah. Matennang atè. Karena sè ghâmpang ta' matennang atè. Senneng tor lebur atè dâ' dhunnya. Senneng dâ' dhunnya. Padahal dhunnya panèka jhi'-bâjhi'na Allah. Dhing la lebur ka dhunnya nè, tarètan, mangkana orèng laèn ta' ollè senneng bi' dhunnya. Kajhâbhâna coma abâ' dhibi' sè kodhu senneng, la nèka. Nèka. Sè mon nangalè orèng laèn sukses kalabân dhunnyana, atè rè ta' nyaman. Atè rè ta' nyaman. Dila atè la ta' nyaman, posang nè, Ma'. Ta' itmi'nan. Ta' tuma'nina. Dhâddhi bilâ la ta' tuma'nina, mungkin alako bisa ta' terganggu, mungkin alako. Polana atè sè tuma'nina, pas ta' bisa tanè, Ma'. Ta' bisa dhâghâng, ta' bisa jâgâ toko. Bhunten. Atè bilâ ta' tennang nèka sè jelas. Nah, kaulâ bân sampèyan orèng iman, orèng mukmin. Jadi, bilâ atè la ta' tennang, pastè iman pun jhughân terganggu. Imanna jhughân terganggu. Dhâddhi, makè la awiridhâ, maca Qur'an. Along-polong alongghu bi' ulama. Along-polong alongghu bi' ulama, maca Qur'an, nambâ'âna solat-solat dhâri solat fardu, solat sunnah. Nèka males kabbhi nèka. Males, males, males. Panèka bilâ ampon la atè kacampor kalabân lebur dâ' dhunnya. Kan bhuto katennangan atè kalabân dzikir. Kaulâ èmot dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi. Kaulâ èmot dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man asyraba qalbahu hubbad dunya, iltata qalbuhu minha bi thalathi asya'a." Ya Allah. Nèka tantanganna ma' ghellâ'. Ghi' ta' amola'ana nè ta' katondhu. Dhing amolaè nè, wah, katondhu, ta' nèng pellang. Ah, matè tè ta' nèng mokka' nè. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi. Kènger-tènger, ènger-tènger. Ènger-tènger. Bilâ la katondhu nèka bâdâ rèng cermet, yâ. Bilâ la katondhu sanèka bâdâ rèng cermet, yâ. Bâdâ rèng peggel, kè, bâdâ rèng cermet, kè, ka abâ' nè. "Man asyraba qalbahu hubbad dunya iltata qalbuhu minha bi thalathi asya'." Samponna Nabi, sabbhân-sabbhân orèng sè nyamporè, nyamporè, qalbahu, dâ' ka atèna sè orèng, hubbud dunya. Man asyraba hubbud dunya, man asyraba qalbahu hubbud dunya ini. Sapa-sapana orèng asyraba sè nyamporè qalbahu dâ' ka atèna sè orèng. Napa sè nyamporè hubbud dunya, apa lebur dhunnya? Iltata qalbuhu, maka tatemmo qalbuhu, apa atèna sè orèng, minha, dâri sè dhunnya, tatemmo bi thalathi asya', kalabân tello' bânnya'-bânnya' parkara. Allahumma shalli ala Muhammad. Bingong-bingong. Dâ' remma atè sè ta' kacampor kalebun lebur ka dhunnya, ta' ghi, Ma'? Dâ' remma atè sè ta' acampor kalabân lebur dâ' dhunnya. Mangkana atè bilâ lebur ka dhunnya, maka atè bilâ lebur ka dhunnya, atè nèka bhâkal katemmon dâri dhunnya nèka. Dâri lebur ka dhunnya nèka maksud. Kalabân tello' parkara. Di dhunnya nè nyambi ta' bhâghus. Dhunnya nèka nyambi ta' bhâghus. Mon la kadhung maso' ka dâlem atè, mon la kadhung maso' ka dâlem atè, nèka pas dhunnya nè nyambi ta' bhâghus. Ya, minim ta' bisa èator abâ'. Minim ta' bisa èator abâ'. Justru malah dhunnya sè ngator abâ'. Bhâbhâjâ kan, bahaya kan. Manossa nè mon sampè' èator dhunnyana, ma' bahaya nè. Bahaya. Ya Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Torè, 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 torè adzikir ka Allah. Ma'lè dhâddhi tuma'ninah, ma'lè dhâddhi nyaman, ma'lè dhâddhi tennang. Atè kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ta' ghâmpang èpangarohi dhunnya. Ta' ghâmpang abâ' di, apa? Ta' ghâmpang abâ' èpakala. Ta' ghâmpang abâ' èpakala kalabân apa sè ètemmo, kalabân apa sè èpangghi'i. Mon nèng sè èpangghi'i ro bânnè ghi' bellun bâgi'na abâ'. Sè kadhâng jhubâ' sangka ka Pangèran. Polana dina orèng lebbi nè'matta bhânding dhibi'. Katon-katonna abâ'na rèka tadâ' sè aken-rèken. Andi' artè ghi' samajemma katon Pangèran rè ta' aken-rèken ka abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, ta' kellar. Sè partama dâri sè tatello', la yanfakku syughlun ghâllu. Syughlin, syughlin bi thalathi asya', syughlin. Syughlin la yanfakku ana'uhu. Syughlin la yanfakku ana'uhu, sè partama sibuk. Sibuk sè ta' pernah rè-marè. Ana'uhu, apakah malarat, apakah kasulitan. Kasulitan, kasulitan. Kasulitan otabâ kamalaratan, otabâ ana'uhu, ma'nana napa nèka ana'uhu? Rajâna, rajâna, tèngghina. Tèngghina sè sibuk rowa. Dhâddhi, mon la atè acampor lebur dhunnya, kesibukan nè ta' lem dâ' rè-marè. Kesibukan nè ta' dâ', iyâ, kesibukan sè nyambi èmo'. Kesibukan sè nyambi èmo'. Kan bâdâ orèng sibuk nè ta' nyambi èmo', ma'. Sè sibuk-sibuken pagghun enga' ka sè maca Qur'an, enga' ka sè adzikir, enga' ka sè napa la? Enga' ka sè ngajhiyâ polè. Enga' ka sè ngajhiyâ. Enga' ka sè ngajhiyâ, enga' ka sè Bânnè ghun nèng è otek. Bânnè ghun nèng è otek nè, pagghun mèkkèrè. Dâ'remma sè nyaman, dâ'remma sè nyaman, dâ'remma sè nyaman, dâ'remma sè nyaman. Terros. Dhâddhi bilâ la atè acampor, bilâ nèng è atè panèka bâdâ dhunnya, ma'. Bilâ nèng è atè nèka bâdâ dhunnya, iyâ lebur maksodda, lebur maksodda. Panèka pas bhâddheng orèng nèka dhâddhi orèng sibuk. Dhâddhi rèng sibuk sè ta' bisa èlopotaghi, sè ta' bisa dilepas. Sè ta' bisa dilepas kesibukan-kesibukan nèka. È dhâlemma mon bânnya' kesibukan, mon bânnya' napa, mon bânnya' napa, mon bânnya' kesulitan-kesulitan. Jadi sibuk yang membawa kesulitan. Sibuk sè nyambi kamalaradhân. Dhâddhi makè malarat terro pagghun. Makè la malarat terro pagghun sibuk. Padahal tan-tarètan sadhâjâ persiapna abâ' kaangghuy ngadhep ka ma'ad, ngadhep ka akhèrat. Pas tadâ' persiapan sakalè. Pas tadâ' persiapan sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tawar. Allahumma sholli ala Muhammad. Syughlun la yanfakku ana'uhu. Wa amalun la yablughu muntahahu. Sè nomer duwâ', ngen-angen sè ta' nemmo dâpa' apa totoghâ ngen-angen nèka. Jangka panjângnga nè, Masya Allah, jangka panjângnga nè ta' nemmo okorna, Gus. Jangka panjângnga ta' nemmo okorna. Ini sataon dâteng la èpèkkèr kaadâ' la. Sataon dâteng la èpèkkèr kaadâ'. Ma' ta' wah jhâlânè napa bâdâna. Sè bhâghus la sokkorèn, sè jhubâ' la sapora, ento sapora. Sè bhâghus sokkorèn, sè jhubâ' tobhâdhin. Sè korang powas ka abâ'na dhâri apa sè ètemmonè mon orèng laèn lebbi powas can abâ'na, yâ paènga' kabâgi'ânna. Alladzi li ghairika la yasil ilaik, walladzi qusima lak hasil ladaik. Alladzi li ghairika la yasil ilaik. Sè cèddhina orèng ta' kèra dâpa' ka bâ'ân. Walladzi qusima lak hasil ladaik. Sè lakar cèddhina bâ'ân ta' kèra dâpa' ka orèng laèn. Sè lakar, nah, dâremma. Alladzi li ghairik la yasil ilaik. Sè apa sè dina orèng ta' kèra dhâddhi dina bâ'ân. Walladzi qusima laka hasil ladaika. Anapun sè lakar la èdu'um ka bâ'ân, èbâghi ka bâ'ân, yâ dina bâ'ân jiyâ jhâ' la. Atemmo bi' bâ'ân. Fasytaghil bi rabbik walladzi alaik. Yâ, sè kadhi panèka cèddhâ polè. Sè la kaulâ bân panjhennengngan torè masajân tamba sibuk kalabân ponapa-ponapa sè lakar nyata èkon-pakon Allah. Sè èpakonnaghi Allah sibuk, pasibuk kalabân apa sè èpakon Allah. Pasibuk jhughân abâ' kalabân kodhu adhinggâl larangan-larangan Allah. Pas sè nomer tello', wa hirsun la yudraku anahu. Sè nomer tello', dhekka. Dhekka. Dhekka sè ta' ètemmo apa? Manfaat. Iyâ, sè ta' manfaat. Iyâ, maksodda kalabân kadhekka'an abâ' ta' ghellem nemmo manfaat. Can dhibi'in abâ' mon la dhekka. Abâ' mon la dhekka. Iyâ, kapangrasa mon kadhekka'an bhâkal nyambi manfaat. Tapè sabhâligghâ, orèng-orèng sè dhekka panèka justru ta' kèra bhâkal mangghi'i manfaat. Kabbhi sè èrakebbhâ, kabbhi sè èkaandi'â. إذا لم تستطع شيئا فدعه وجاوزه إلى ما يستطيع. Apa sè ta' kakellar la torot, apa sè ta' kakellar la tinggal. Ghântarèn sè kakellar kan nèka to. Sè la ta' kakowat, jhâ' sapaksa. Jhâ' sapaksa, rè. Sajân tamba towa bânnè sajân tamba bhâghus, sajân tamba rosak. Sajân towa bânnè sajân tamba semma' ka Allah, sajân tamba jhâu. Nemmo masalah lako. Masalah ini, masalah itu, masalah ini, masalah itu, masalah ini, masalah itu. Dhâddhi torè pabânnya' adzikkir. Torè pabânnya' adzikkir. Polana kalabân bânnya' adzikkir, bisa atèna bisa tennang. Dhâddhi can sè bâri'-bâri' rowa. Penyakit-penyakit atè rowa lè ta'. Penyakit-penyakit atè rowa lè ta' kala nyerrang ka abâ' nèka. Bâdâ bilâ la èlmona èkaollè, ma' la amal èlakonè, ma'. Coma alakon pas ta' ikhlas. Dhâddhi mon bâdâ dhâbu sanèka ghi, kan bâdâ dhâbu sanèka. An-nasu kulluhum halka illal alimun. An-nasu kulluhum halka illal alimun. Wal alimuna kulluhum halka illal amilun. Wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun. Wal mukhlisuna fi khatarin azim. An-nasu kulluhum halka, manossa nèka rosak. Lebbi-lebbi manossa nèka odi' bi' budhu. Orèng odi' bi' budhu nèka orèng nèka rosak. Sampè'-sampè' mon dhâri sanget budhuna ma' rosakka sampè' mon orèng laèn rè ta' bhâghus, abâ' sè bhâghus. Mon orèng laèn ta' bhâghus, abâ' sè bhâghus. Mon orèng laèn ta' ollè bhâghus, abâ' sè kodhu ollè bhâghus. Mon orèng laèn ta' ollè senneng, abâ' sè kodhu senneng. Kèng Pangèran apa abâ'na bisa ngator-ngator dhibi'. Manossa kabbhi rosak. Sè ta' rosak illal alimun, kecuali orèng sè andi' èlmo. Orèng sè andi' èlmo. Dhâddhi mon èbhândhing antara rèng budhu bân rèng ta' budhu, pagghun bhâghusân rèng sè ta' budhu. Karna orèng sè budhu ta' nemmo lan-jhâlân, ta' nemmo kabukka'an hidayana Allah, ta' nemmo kabukka'an pètodhuna Allah, ta' nemmo kabukka'an partolonganna Allah. Orèng budhu nèka rosak. Dhâddhi sopajâ ta' rosak, padâddhi orèng andi' èlmo, ngajhi. Bânnè ghun karè andi' kontek-kontek ta' èbukka'. Andi' kontek, tapè kontek ta' èodi'i. Wong ta' ècas, ah. Soro sapa ta' ècas molaè malem, ah? Ojhân polè, pon. Pas orèng-orèng sè andi' èlmo ghi' ta' patè èjhâmin, ghi. Dhâddhi kalabân èlmona ghi' ta' bisa, kalabân bâdâna èlmona. Kalabân bâdâna èlmona ghi' ta' menjamin mon bhâkal dhâddhi orèng sè salamet, maksudnya, sè ta' rosak. "Wal alimuna kulluhum halka," ghi' bisa rosak kèya makè orèng andi' èlmo, "illal amilun," kecuali orèng-orèng sè ngamallaghi, kecuali orèng sè beramal kalabân èlmona. Èkè pèrang, ghi. Ngoroson ojhân. Ngoroson ojhân èkè pèrang. Sapanèka jhughân orèng sè la beramal kalabân èlmona, ghi' bisa rosak kèya. "Wal amiluna kulluhum halka." Orèng sè lakar beramal kalabân èlmona bisa jadi ghi' rosak kèya. Rosak ghi'. "Illal mukhlisun." Kecuali orèng-orèng sè ikhlas. Kecuali orèng-orèng sè ikhlas. Jadi, "Idza amilu la yukhlisuna." Mon mangkèn ternyata beramal ta' ikhlas, maka ya, èangghep orèng èangghep ta' jujur nèka. Èangghep ta' jujur. Orèng mon alako ibadah, ta' ikhlas neng dâlem ibadah, berarti ta' bhendher neng ibadah nèka. "Idza lam yukhlisil mar'u fil ibadah lam yasduq fiha." Orèng mon ta' ikhlas neng dâlem ibadahna, berarti orèng ta' bhendher neng dâlem ibadah. Ta' bhendher. Ta' ikhlas neng dâlem ibadana, ta' bhender. Dhâddhi mangkana, "Wal mukhlisuna fi khatarin azim." Orèng ikhlas panèka ghi' bâdâ dâlem kakobâtèran, nè. Kakobâtèran. "Wal mukhlisuna fi khatarin azim." Orèng-orèng sè ikhlas nèka ghi' kobâtèr, nè. Karena keikhlasan nèka kan rahasiana Allah, ma. Ikhlas nèka sirrun min asrari, dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah nèka dâlem hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Dhâddhi, rahasiana Allah nèka. Rahasiana Allah. Sè betul-betul mendapatkan Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, dhâggi' dhing teppa'an ka bâgi'na abâ' nyarè ikhlas, malarat, Pak, malarat. Duh, ya Allah, apa polè bânnya' dhusa, ya Allah. Nyarè ikhlas sè malarat. Nyarè ikhlas nè, wah, malarat. Allahumma shalli ala Muhammad. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Maka sabâdâna apa sè èparènta'aghi Allah nèka kodhu èjhâlânin, kodhu èlakonè kalabân ikhlas. جاعلين عبادتهم خالصة له تعالى، لا يريدون رياء. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ikhlasu yuhassinul a'mal." Ikhlas panèka bisa, napa? Bisa araksa amal, bisa ajâgâ amal. Bisa araksa amal. Dhâddhi enna' bilâ la abâ' ghun ngalakonè tao sarat ngangghuy sarat, tao rukun ngangghuy rukun, tao sè bâtallaghi ajhâuwâghi, dâ' ajhâuwâghi sè bâtallaghi, teppa'-teppa'na pas ta' bisa masettongngaghi sabâdâna pangabdhina mon karana Allah. Berarti lako dâteng panyakèt, dhika. Maka kalabân ajhâghâna Qauliyah 371 ngajhâk mabânnya' adzikir ghânèka. Termasuk adzikir bânnya' kalabân maos Al-Qur'an. Malè atèn bârâs. Malè atèn bârâs. Jhâ' nyang-kennyang. Malè atèn bârâs. Jâgâ malem, bânnè tèdung malem. Jâgâ malem. Ya, maksudnya dhâri tèdung jâgâ. Nah, salat sunnah, ibadah-ibadah tengnga malem. Nè' mamarènè' ka Pangèran. Along-polongan bân rèng bhâghus. Jhâ' along-polongan bân rèng tokang caca. Jhâ' along-polongan neng è pol-kompol, pol-kompol ta' bhâghus. Kabbhi sè èkacaca. Bahkan ca'èpon ba'dul ulama dhâbu polè, mon atèna terro bârâssa katsratul istighfar. Bânnya' maca istighfar. Wa dzikrul maut, bân enga' ka matè. Wa ziyaratul qubur, bân ziyara'an ka kobhur. Mu'tabiran bihali sukkaniha, sambi ngala' conto, ngala' pakè ngala' conto. Napa? Abayangngaghi bihali sukkaniha, kalabân tèngkana bânnya'-bânnya' orèng sè neng è kobhurân nèka. Èngghi, ghi padâ pèkkèr, "Adhu, jhâ' sennengnga neng kobhurân ngara iyâ, Ma'." Kasènè, "Dhu, sennengnga neng kobhurân ngara iyâ." Saellana orèng sè kobhur akabâkta kabhâghusân. Saellana orèng kobhur akabâkta kasaèan. Dhu, dâ' remma, dhu, ya Allah. Dâ' remma dhâddhina sèksa'an è kobhur rowa bagi orèng-orèng sè bânnya' nyambi dhusa ka kobhur. Moghâ-moghâ manfaat, tor moghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Makè la ta' nyaman pangajiân pagi rè. Kuliah rèya èbhârengngè dhu-katondhu rè. Sè torè, pabânnya' adzikir ka Allah. Terros jhughân paongghu asokkor sampèyan, kaulâ bân sampèyan dâ' ka Allah. Paongghu asokkor torè kaulâ bân panjhennengngan ka Allah. Paongghu asokkor. Karna nè'mat sè dâpa' dâ' abâ' nè ongghuwân-ongghu kèya. Sapanèka jhughân torè kaulâ bân panjhennengngan, para pendengar, para pencinta sadhâjâ. Napa? Jhâ' papot-lopot aibadah, jhâ' paro-kalèro aibadah, jhâ' papot-lopot abhâktè ka Pangèran. Dhâddhi mon, yâ kodhu berjuang, Ma'. Kodhu berjuang, kodhu. Berjuang kan andi' artè merrangè napa sè nyambi abâ' nè ta' ghellem dâ' ghenna. Billai aghâma sè bâdâ è abâ' rè, billai. Billai aghâma sè bâdâ è abâ' rè, billai. Bela ro, aghâma sè bâdâ è abâ' ro bela. Dâri apa? Dâri sè marosaga ka aghâma. Sapa sè marosaga aghâma? Yâ sè bâdâ è abâ'na dhibi' kèya. Sè ta' makenceng abhâjâng. Sè ta' makenceng aibadah. Kan kabbhi parosak-parosak kabbhi. Mon berjuangnya jauh-jauh. Mon berjuangnya jauh-jauh. Berjuanglah karena agamamu. Isi bâdâna aghâma rèya. Abâ' rè. Sè ta' osa bâdâ orèng laèn dâteng marosak aghâmana abâ'. Abâ' dhibi' jiyâ tokang parosak aghâma. Torè pèrengngaghi nèka. Kaulâ bân sampèyan jhâ' pas kora-kora berrâ' mon aghâma tako' èrosak orèng. Iyâ tokang parosak aghâma jhât bânnya'. Lebbi-lebbi iyâ abâ' dhibi' rè, lè. Abâ' dhibi' rè ka tokang parosak aghâma ghi' ka abâ' dhibi'. Torè nèka perjuangkan ghâllu. Dâri ma' abâ' sè ta' marosak ka aghâmana abâ' dhibi' rè sè ta' marosak. Islam tètèpan Allah, tarètan. Islam tètèpan Allah. Dhâddhi jhâ' rosak, tètèpanna jhâ' rosak. Yâ, walaupun orèng laèn bâdâ sè marosak aghâma kaulâ bân sampèyan, bânnya' ta' rang-korang. Sajân tamba akhèr-akhèr mangkèn sajân muncul, sajân muncul, sajân muncul orèng sè arosak aghâma Islam nè. Tapè abâ' nèka termasuk bâgiânna orèng sè arosak kèya. Lebbi-lebbi dâri kabudhuwân. Lebbi-lebbi dâri kabudhuwân. Orèng sè rida kalabân budhuna, sapa bhâi sè rida kalabân budhuna, ghi' orèng panèka perosak aghâmana dhibi'. Orèng sè rida kalabân budhuna, orèng panèka perosak kalabân aghâmana dhibi'. Perangè nè, perangè. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bânnya' adzikir, kalabân nyokkorè nè'mat Allah paongghu, teppa' ibadana, ta' lopot, ta' la-sala alakona, bhâktèna kabbhi dâ' ka Allah. Panèka insyaallah sè nyambi mon tujuan didapat satu, napa tadâ' laèn ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sakèrana cokop sakènto bisaos. Lèjâ' kajâ'aghi, ma'. Lèjâ' kajâ'aghi. Katon la ta' kowat, ta' kowat. Tapè dhâggi' jhâ' ambuwâ nè, ma'. Jhâ' ambuwâ nè acara nè. Nè cengar nè, ma'. Sètan, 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 sètan. Nèka jhâ' pas ambuwâ dhâggi' nè, ambuwâ. Cengar nè. Jhâ' nè pas ngala' roko', ngènom kopi. Aduh, ya Allah. Ding teppa' apangajiân kennèng nèka katon duna, duh, ta' kowat, ta' kowat. Ding la marè. La mangkèn kan ambuwâ, pon. La kan tang cengar arè. La, wuh. Itu deh, bila. Samponna kuliah marèn jhâ' loppa'aghi torè salat duha, ghi. Torè salat duha, torè nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan nèka ètambâ'âna. Napa? Ètambâ'âna panyekkenna iman. Ètambâ'âna panyekkenna iman. Malè ghâmpang bâ'-abâ' nèka atoro' ongghu ka peraturan-peraturan aghâma. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك. لا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد يا الله رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Pencinta pendengar Qauliyah 371, untuk pagi mangkèn ta' dâpa' sajhâm. Kemampuan memang pon la dâpa' sanèka. La nèka kan tang cengar nè. Apa lè nangalè kopi wa kos-kokos. Kopina kos-kokos. Apangghi lagghu' bâkto tor frekuensi sè padâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Bang AR. Warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Bisa masuk. Oh, abang gara, abang gosek. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Istiqlal, patè' kabbhi. Ollè biris. Ganti. Pegghâ' sandal, Manzer. Adâ'. Ganti. Mon karamèna, yâ. Marè, Ber. Marè. Marè. Ber, marè, Ber. Marè, marè, Bang Andian. Marè. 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 Marè, Bang Andian. Marè, Bang Andian. Setel. Tako', tako' ta' bâdâ è adâ'. Yang saya coba ka ghânèka, coba kenapa? Idin engko' sè nyoba marèna. Tèntèng ser lonyo. Di kulo marè, Ber. Ospek rajâ patè'è ghâllu. Odi, odi. Sè roko' patè'è ghâllu. Ber, Ber, Ber. Di kulo marè, Ber. Marè, Pak Jagung, marè, Pak Jagung. Ber, Ber, Ber. Marè, Ber, Ber, Ber. Marè, Pak Jagung. Pak Jagung buru marè. Alhamdulillah, ghi' bisa ajawab salam. Tepak, tepak, tepak. Adâ' mon ca'èpon nyorot. Nyorot, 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 nyorot. Nyorot, jhâ' dâ'-ngadâ'. Tepak. Yâ, mon rowa semangat nyamana, jhâ' Korang, korang, korang rajâ, korang rajâ. Adâ'. Lolu ghâllu. Aduh, ta' ngèdhing, kèna. Oh, mon ta' neng dâdâ, Pak Lengser. Teppa'. Teppa', teppa' ka salopot. Ma' ano, Hendra. Iyâ, ma' ollè. Terep, terep. Halo. Pak Firman. È kemma bâdâ ma' ghâdhâng, kana? Aduh, aduh, aduh. Iyâ, teppa', ko bakal. Teppa', ko bakal, bakal teppa'. Teppa'. Iyâ, pateppa'. Ma' ollè lancar. Teppa', teppa', pateppa', mateppi. Ludra. Raja. Bâdâ. Oh, Indra Lesmana. Tapi ya, anu, naik daun. Pateppi', pateppa', pateppi', pacettot. Gatti. Korek. Amonyè menjok teng di. Iyâ, naik daun. Kan lecen tèang. Buran. Kaèdhing, Wendra. Wendra, ahli profesi. Yung, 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 yung. Assalamualaikum. Belum, cung, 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 cung. Bâdâ buru Bang Raja kamma, pon. Sènga' ka dâporra korèng tellor. Tolong Al-Mukarram, Jung. Mellè tajin polè, Jung. Kun. Bengkal. Pancung gawe kopi. Gawe kopi pancung, ghi. Kena gawe apa, Mas Indra? Engko' aghâllu lolo. Halo, Mas Indra. Pancung. Hei. Pamit. Pak Kae, Cung. Nyaot, Cung. Gitu, Pak Cung, Pak Cung. Odi', Pak Cung, Pak Cung. Cung ngalèlèng dâ' emma, ya, lok anu, èdhikane Al-Mukarram. Bâdâ neng RPO. Oh, langsung, putar haluan, Pak Cung. Ketemu nih, Pak, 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 Pak Desa. Kerja apa? Jep, Jep, odi', Jep. Salam. Sapa, Jep? Ca'èpon Encung bâdâ è anu, Bang Raja, bâdâ neng RPU ca'èpon. Kamma, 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 kamma. Cung. Oi. Oh, èpanggil Pak Kaè, Pak Kaè. Terros, olok-olok ghâllu. Mèya monitor ka sè hati. Pak. Dâ' kamma sampèyan, Ma'. Ma' melecer kaulâ. Mellè tajin. Ini, bumbu bâdâ anu, ajumè'è orèng ajhujhuwâl yâ, Dâ'. Wah, ajhujhuwâl napa, Ma' Berra'? Napa nyamana, Kak? Kalompang, pas. Samacemma, Kak, Pak. Mon kalompang nè massa' napa, Bang? Lompang apa, Dik? Lompang anu, Pak, palotan, palotan sè ngangghuy enga'. Palotan pas bâdâ kowa enga'. Napa kassa'? Aduh. Sè bâdâ ghulâ-ghulâna bân nyèyor kassa'. Nyaman, ghi? Èngghi anu, ponapa ghi nyamana, pon? Aduh, napa, pon? Lopes. WA-na mèn ta' bukka', coba WA bukka' ghânèka. Wuh, ghânèka. Mon èbukka' WA ghânèka, ghi. Korek. Begitu, èngghi. Aduh. Buh. Boneka, Pak. Begitu budi. Anèka. Sè koca'aghi sè konèng, kowa. Baju konto sanya'-bânnya' nèka, secokop sanèka, cokop nè, pon. Cucu kono kore sembarang sapèrèng. Jhuko'na pangghângnga ajâm. Nèka jhuko' rajâ ongghu, Pak. Pangghângnga cakala. Apa ding Firman jâ' mabu-grubuk? Apa, Fir? Kassa', Pak. Bânnè, Cong. Firman ngajhut. Tako' ta' ngèdhing, Cong. Ngèdhing, Fir. Begitu kan kok ngoca' pokoknya yang berbau ketan-ketan itu, wah. Begitu korek. Mana palotan? Pas nèka palotan ghi, Pak, sè konèng bânnè ghi, Pak. Masih lemak. Sè lemma' èngghi sip. Pas bâdâ taburan bhâbâng ghuringnga. Caning, bân sè lemma', Cong. Ghi, ghi. Bhâbâng ghuring kala ghi. Kok nanya terro, Cong? Ma' ketemu terro. Apa dhibi' mon apa bâdâ rèng ajhuwâl, Pak? Kèrèmè Nepal. Kèrèmè Nepal. Kèrèmè buka pendamping, Pak. Pamèlo, pamèlo. Pamèlo. Duh, kasokan, Bang Raja. Ndak bâdâ. Apa mon nyellem omplong nare? Langsung dhâddhi. Pamèlo. Aman. Ma' modulasi monyè apa dâ' iyâ? Begitu. Gulat. Biasana satto, Pak, manabi kassa', Pak. Palotan orap, ghânti. Kaulâ terro ngartèyaghi macemma palotan sè è kamma ghâllu, Bang. È jhâlân apa ghâllu? Terro bellè kabbhi cem-macem, Bang, ghânti. Oh, èngghi. Sènga' malemma teppa', ghânti. Bâdâ no, anu. Cong. Sènga' malemma kassa'. Kenapa can Mbak Indah ya? Cellep ya, Wan. Wan, nèka. Nèka kopi napa ya, Wan? Iya, tuh, Mas Cung. Ma' monyè èlem terowongan, sapa kan? Betul, Mas Cung. Bânnè Bayu, bânnè Wak Tema, tersinggungan, berudrak. Ini kebayana Mas Indra, Rojan. Sami kas. Roger, mon ko' ta' abrot, ta' negger-negger bâ'na jhâ' model, jhâ' mon bun-bunanna jhâ' dimma. Begitu. Iyâ, pajhât la model la ngajhâr, ra. Bogel model la. Untuk itu, nah, ini. 666 ini. Model bogel. Angodâi indah. Begitu, begitu. Wene ngodâi. Nyepor. Bâ'na tahlil, Jong. Molaè sapa, Jong? Mana tahlil? Itu dâgghi' hadir, anu. Bang, jhâ' ana'na sè anu, sè Wadduhan. Oh iyâ, jhâ'. Begitu kan, Ni? Nyerang abessaghi abana. Begitu, rèk paddhâng abâ' mano, ma. Demikian kan, Di? Kadhi napa, Mas Cuk? Nèntar ana' kadâ', ca'na. Waduh. Waduh, mantap. Mantap. Kadhi napa, Mas? Iyâ, teppa'. Buh, ru'um, ru'um. Kalodhu' bhâi, Jong, kalodhu', Jong. Lagi, Jong. Apa lè sengong, Jong? Kemma bâdâ rèng sengong. Jhâ' rèng ghântheng. Bagus, ghântheng. Begitu. Nah. Indra ngangghuy ihu. Bâriyâ. Ghellâ' dâ' tèdung, Pak Jer. Ihu. Apa dârâ bâ'na ngangghuy ihu? Pengpeng, sengong. Wah, bâgâ. Cek, cek, cek. Ihu, Naser. Iyâ. Bilus, bilus. Iki. Kacar, kacar Arab. Ayo, ndang bilus kowe ke masjid. Apa sè anu, Jeff? Boleh, boleh. Ngala' ekstra mic ke masjid, musholla, wah, bârâ'. Nah, indang bilus kowe ke masjid. Maksa ya. Adhu, budhu. Amonyè corongan, amal, amal, amal. Si, anu, loudspeaker sè patè'ana, polana ngèdingngaghi sowarana Indah. Patè'è jhâ' pagghun sampè' satèya. Apa, Jeff? Ayo, loudspeaker, ayo diinang ko' ya' pagghun. Bâjin. Bâgâ. Sengong. Enga' rowa, jaka, wa. Jaka manding, wa. Masa sengong, ya? Sengong. Sengong. Ucap, mana nama. Lengser. Oi, oi, oi. Mana sengong, Ser? Teppa', Ser. Ta' sengong, rowa pengpeng pilek. Anak baru gede, ganti. Apa, Cep? Mana nama alak? Oh, enga' ABG, ca'na. Iya, jujur aja. Lebur, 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 lebur. Lebur, dah. Enga' sowarana tandhâ' jhubâ'. Ya, Rara. Cek kocong kok, Ser. Oh, bânnya' pèssèna, kan, Di? Iyâ, good, Pak. Teppa'. Teppa', teppa' ka salopot. Begitu, korek. Lè, enjâ' ta' co-ngoco, kan, Di? Dina lah. Anak-anak gini. Enga' sowarana Susan. Enga' sowarana si Kadek. Ella, cè' bâbâ polè. Bagus. Mendukung. Mendukung paslon nomor 1. Nyaman, dah, sowarana jârèya, dah. Kènè, wa. Melengki. Ih, nyaman. Jhâ' bâbâ polè. Pasti didukung. Nomor 1. Ana sapa rè sè anu rè ngeprek rè? Ya, pesawat dari Hong Kong. Biasa. Freddy bân Hong Kong beda. Jâ' Indah kana. Apa, Jeff? Nyaman sowarana ghi' panyanyi nang ajaran lebur dah. Cè' pelecehan-pelecehan bâ'na, yâ. Sè serius, yâ. Ongghu lebur. Coba boleh suara. Sowarana melengking dah. Nawa-nawa dengan ajihan, yâ, dah. Tidak. Enggak pengen apa lu, Jeff. Bâdâ aksesoris. Nah, ngerti lah, iyâ, maksud apa? Jhâ' sè nganu, apa, apa? Aksesoris ya bâdâ. Kèng rosak, coba. Guna'aghi. Ada, ada, ada. Coba ta' bagus, usaha bâ. Ma' tao. Tra, toron, Tra, sè mangkat, Tra, sè mangkat, Tra. Lho, apa ma' teng malem mangkana? Sè kemma sè mennang? Istirahat sedang di tempat saarè. Begitu. Istirahat. Mennang nomor tong. La, nomor tong, la. Istirahat. Nah, adâ' tabârân polè. Iyâ, bâdâ ngajhâlâ sapa, Ki? Ta' neng tabâr. Ta' neng tabâr. Maksudnya marè kakabbhi, wa. Apa? Rintang binè ma' pojhur. Apana pojhur? Korek, korek, korek. Cè' rèng binè nèko nomor tello'. Mon nomor aman, dâ' bâbâ. Begitu. Ya, mon nomor 2, masa nomor tong ghi' atokaran. Mon nomor tello', rè adâ', Mas. Ya, binèna cocok. Rajil. Enjâ', tennang mon nomor tello'. Marè cocok, mennang, Pak. Sapa rè kèna? Begitu. Alè cocok malolo, Pi. Alè marè. Malem malem Jumat. Asom coccowan, cen-ucun. Gabung. Andra jârèya tim sukses cair. Cair, kemmè. Jârèya sapa, Pak? Dina, mon jârèya. Jârèya tèngghu jâghi, mon ta' mellè apa karè jârèya? Mon ta' mellè motor marèna. Mellè tahu, kabâi sarapan pagi, rujur. Kopok. Cabâ'na rogi mon ta' mojok Mas Indra, jârèya. Jâghi èberri'ana motor, yâ. Ko' ta' mojo'a. Gitu, towa la, bâdâ pa-bâdâ wa' katowana rowa pas ka mojo'a. La. Sapa sè mojo'a, gitu? Apa huruf Jup? Mojo', Jup. Mojo' è pettu. Mojo', Jup. Bâ'na bahas mojo', Bur. Iyâ, maksudnya nyaman malè mentor motoran, mah. Nah, dia mojo' rowa, ètèng jalan lingkar sè maso' ka bâ'na di tèmor jalan. Wah, mojo' nè dissa'. Nyaman mojo' nè dissa', Fik. Ongghu. Dâri nyamanna, Fik. Jhâlânna lem-kellemman, Fik. Sapa jârèya, sapa jârèya? Betapa mojo' neng koncan anu Trunojoyo, ro pinggir tèmor, ah. Iyâ. Kèng anyamanan mojo' dissa', Fik. Akanca kata. Sala apa? Wah, aslina, Fik, satèya jhâlânna, Fik. Nyaman, Fik. Apa nyaman? Nyamanan masori bârâ' lènyan neng pangandu'ân. Aslina, Fik, bâ'na mon nyèmpang jhâlân sè dâri dâjâ ro, Fik. Sè dâri Ningkar ka lao', Fik, loros. Usa, Fik, ngakan gra-gru sella. Rèken sera langoy. Apa bâdâ caretana apa kata emot, ya? Orèng sera langoy. Iyâ. Aslina langoy, Dra. È cabo' perumahan. Tao sapa andi' perumahan, no? Bâ'na ngallè. Iyâ, sapa andi' perumahan? Andi'na sapa perumahan, wah? Adâ' è cabo' perumahan jhâlânna ancor. Bânnè ghun pèra' ancor. Dhâddhi songay. Beri portal, beri portal. Anjir. Perumahan sapa? Kèng bânnè engko' wargan. Mon bânnè engko' camat Biki paham portal la, bâ. Major deh. Sè andi' kobâsa warga. Ancor ko sè capo'. Aèng ko sè, adu, bâdhi mèra anu. Pas tekka è tamennana lèlè nyaman ngoso padi, wah. Ra, èntarè Patra. Palak, eh. Mon dinna' bân ko' palak. Nang ghâllu, deh. Usaha makalowar jatah preman. Èntarè, Pak, èntarè, Pak. Mon ta' èntarè, tolèsa, kowa. Bâkal sowara pèng toron, anu. Anu. Ya, sè andi' perumahan, insyaallah, sè ikut andil, sè nomer tong. Jadi, anu, perumahan nomer tong. Iyâ, perumahan nomer tong. Arè bâdâ anona, ya, mon sè bârâ' rowa perumahan bupati. Ya. Begitu. Cè' ngoca' ka Betol. Dè' anu, Damaro ngoca' ètopon, apa, èberri'na terros anu, cor. Èpa, bâbâ dua jalur jhâ' kala'. Ya, kèya-kèya tol jhâ' attas bâbâ. Dhâddhi è bâbâ anu, jhâlânna kata, è attas jhâlânna orèng. Iyâ, ta' patèmo, jhân rèng bhâbhâlân. Mon dâ' jârèya lao' salèpan nyaman. Iyâ. Apa dhâddhi kota rè, anu, bhâbhâlân. Iyâ, kotan kata. Maso', anu, tambah lele. Harus nyaman. Warga nyarè ka tebbhung mabânnya' moso kaddu tampa' pagili ka di tèmor. Kora nompo' anu, wargana Banju. Matè beddhi-beddhi kaddu. Ah, kaddu ro berri' beddhi, ontallaghi.